Kinguaassiuutitigut nappaatinik soorlu klamydiamik gonorrhémillu tunillatsittartut amerlagaluartut inuusuttuaqqat tunillatsittartut ikiliartorput. Inuttullu ineriartornerup meeqqat atuarfianni atuartitsissutigineqartalersimanera peqqutaaqataasoq IMAK-imi siulittaasoq oqarpoq. Makku siusinnerusukkut ilikkagassat anguniagassat iluanniittut, inuttut ineriartornerup iluani kinguneqariartortut takusinnaavaat. Ullumi meeqqat ulluanni ullormut atatillugu aallakaatitsinitta naalernerani aamma sammisaqassaagut, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli nunaqarfinnut tunngassuteqartunik sammisaqassaagut. Nunaqarfinni aalisakkanik tunitsivinni 46-usuni 20 kisimik ammapput. Tunitsiveqarnerlu taama inissisimatillugu inuussutissarsiutinik allanik ineriartortitassanik eqqarsaateqartoqartariaqalersoq KANUNUPE-ip siulittaasua isumaqarpoq. Nunaqarfiit pineqartillugit aalisakkanut tunitsiviit eqqaaneqanngitsoorsinnaanngillat. Tunitsiviilli tamarmik ammanngillat, tamannalu allatut eqqarsartariaqalernermik pilersitsivoq. Immaqa allaanerulaartumik eqqarsalaartariaqalerpugut aamma aalisagaanik pivallaanngikkaluarlugu. Aalisakkammi kisiisa isumalluutiginngikkaluarlugit allanik periarfissaqartoq siulittaasoq isumaqarpoq. Piukkunnarsinnaasummi inoqarfiit pillugit ataatsimeersuarnermi saqqummiunneqartut arlaqarput. Soorlu qeqqussat aamma saqqummiunneqarput, aamma soqutiginartumik takuarput pilersaaruteqartoqartoq. Ilaatigut imatut atortorissaaruterparujussuit atunngikkaluarlugit taamatut ilisiortoqarsinnaasut. Kisianni aamma nunatta kissakkiartornera ilutigalugu immaqa naatitsisinnaanissat ilaatigut isumaqarpunga aamma periarfissaat taakku eqqartorneqarnerusariaqartut. Aalisarneq nunaqarfinni inuussutissarsiutitut kisiartaasanngippat nunaqarfimmiut siunnersorneqartariaqartut nunaqarfiit peqatigiiffiata siulittaasuata pisariaqarsoraa. Siunnersorteqarpoq kommunini aammalu taakku nunaqarfimmiut atorluarnerorusuppai, kissaatigivaat taakku aamma nunaqarfinni siunnersuinerusariaqartut, taamaalillutik arlaannik aallartitsisinnaanissaminnik aamma siunnersorneqarnissaminnik oqaloqatiginnikkusukkaluarlutik. Nunaqarfimmi ineriartorfiorpianngitsumi innuttaasut namminneq iliuuseqarnermikkut nunaqarfitsik ineriartortilluarsinnaagaat nunaqarfiit peqatigiiffiata siulittaasuata qularinngilaa. Nunaqarfimmiulli nammineq pilersaarusiortariaqartut erseqqissaatigaa. Suunuku nunaqarfimmi periarfissaat, suunuku inuussutissarsiornermi aallartitsissutaasinnaasut. Imaassinnaavoq aamma takornariaqarnermiit piffiit ilaanni. Imaassinnaavoq qeqqussaniit, imaassinnaavoq nunalerinermiit, naatsiianik naatitsinermiit naluara. Taakku nunaqarfimmiut, nunaqarfimmi eqqaa ilisimaaralluarpaat suut periarfissarinerlugit. Taamaammat aallartiffissaq tassaniittariaqarpoq, taavalu kommuni suleqatigalugit, taavalu angusassaqarpat qitiusumik anguttaqariaqarlutik. Kivitseqatigiinnerlu peqatigiiffiup siulittaasuata pingaaruteqarluinnartutut nalilerpaa. Nunaqarfimmi aqutsisut innuttaasut peqatigalugit nunaqarfimminni taakku pilersaarusiortariaqarput. Taavalu kommunimut tunniullugu, kommunillu suleqatigiittariaqarput, taavalu kivitseqatigiinneq tassuuna anguneqarsinnaavoq. Qulequtarisatsinnullu kinguaassiuutitigut nappaatit nunatsinni suli atugaaqaat. Nappaatinimmi soorlu klamydiamik gonorrhémillu tunillatsittartut ikiliartunngillat. Inuusuttuaqqalli kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillatsittartut ikiliartortut kisitsisit takutippaat. Kisitsisit saqqummiunneqartut 2014-imi 2016-imilu qanoq isikkoqarnersut takulaariartigit. Inuusuttuaqqat 10-niit 14-inut ukiullit gonorrhémik tunillatsissimasut 2014-imi katillugit 27-upput, 2016-imi 13-inut ikilisimallutik. Klamydiamik tunillatsissimasut amerlassusaat allaanerupput. Tassami 2014-imi tunillatsissimasut katillugit 54-iupput, 2016-imi 42 tunillatsissimasut. Inuusuttuaqqat kinguaassiuutitigut nappaateqalersartut suli amerlagaluartut ukiuni kingullerni ikilisimanerat ilorraap tungaanut aallarnerusoq susassaqartuniit oqaatigineqarpoq. Usuuppua ima ammarneqassaaq, ima aap, ilaalu ilanngullugit. Atoqateqartarneq pillugu meeqqat atuarfiini atuartitsisarnerit ukiuni kingullerni ukkatarineqarnerulersimanerisa kinguneri pitsaasut maanna saqqummersut IMAK-ip siulittaasua isumaqarpoq. Makku siusinnerusukkut ilikkagassat anguniagassat iluanniittut, inuttut ineriartornerup iluani kinguneqariartortut takusinnaavarput. Kinguaassiuutitigut nappaatit meeqqat atuarfiini atoqatigiinnermullu tunngassuteqartut atuartitsissutigineqartarput. Taakku saniatigut napparsimaveqarfiit aamma paasitsiniaannarnut peqataasarlutik. Taakkua ikiliartornerannut qaammaasat aammalu meeraq meeraasoq assigiinngitsutigut kikkut tamarmik suleqatigiinneranni kommunit, Namminersortut Peqqinnissaqarfik, suleqatigiinnitsigut arlaatigut qanoq nikeriarnerat taakku takusinnaavagut. Taamaasilluni qaammaasaqassuseq ineriartorpugut pitsaasumik kisitsisit taakku takutippaat. Kisitsisit ilorraap tungaanut aallarnermik takutitsigaluartut suli pitsaanerusumik paasitsiniaasoqarsinnaasoq Ilinniartitsisut Kattuffianni siulittaasumit oqaatigineqarpoq. Ikiliartortut takugakkit qujanartorujussuupput. Suli nunguissimanngimmat soorunami oqassuugut suli pitsaanerusinnaajuaannarpoq. Pitsaanerusinnaanernillu qanoq iliortoqarsinnaaneranik ima siunnersuutissaqarpoq. Inuiaqatigiit suleqatigiillu tamakku ingerlannerusariaqarpagut taamaammat paasitsiniaaneq atuarfimmiinnaanngitsoq, angajoqqaaniinnaanngitsoq, kisianni aamma inuiaqatigiit aamma ingerlataat taanna peqqinnissaqarfiup ingerlataa suli ingerlalluartariaqarpoq. Kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillanneqartut nuna tamakkerlugu ukioq kingulleq katillugit 4445-upput. Nunatsinni pisortat amerlanerusut kalaallisut qallunaatullu oqalussinnaanissaat Naalakkersuisunit sulissutigineqassasoq Inatsisartut ippassaq peqqusipput. Suliffeqarfiit Namminersorlutik Oqartussat pigisaasa iluanni atorfilittat qullersaasa tullersortaasalu akornanni kalaallisut qallunaatullu oqalussinnaasut ukiut tallimat iluanni 60 procentit 70 procentillu tungaanut amerlassuseqarnissaat anguniarlugu Naalakkersuisut periusissioqquneqarput. Ilinniartitaaneq ilinniartitseqqiinerillu aqqutigalugit atorfilittat qullersaasa kalaallisut qallunaatullu oqalussinnaanissaat sulissutiginiarneqarpoq. Aammali sulisussarsiuussisarnermut atorfinitsitsisarnermullu aalajangersimasumik anguniagaqarnissamut periusissiooqqullugit Naalakkersuisut Inatsisartunit peqquneqarput. Siumumi avissaartuuttoqarnera Sisimiuni Siumup immikkoortortaqarfiata qatsulluinnarpaa. Siumut Sisimiut Kim Kielsenimik isorinnillutik katersuutsitsisinnaasumik siuttoqartoqartariaqartoq kissaatigaat. Taamaammallu Siumut aallartitaasa juulip naanerani ataatsimeersuarnissaannut Siumumi siulittaasoq qanorittoq piumaneqarnersoq siulittaasunngortussallu piginnaasai suussanersut oqallittoqarpoq. Siumut Sisimiuni Siumut aallartitaasa ataatsimeersuarnissaata tungaanut aalajangersimasumik qulequtaqarlutik ataatsimiittarnertik aallartippaat. Arfininngormallu ataatsimeersuarnermi Siumumi siulittaasunngortussap qanoq ittuunissaanik eqqartuipput. Siumut qangatut anersaaqarluni ingerlasariaqalersoq Siumut Sisimiuni siulittaasoq Kaaleeraq Møller Andersen naliliivoq. Avissaartuunneq Siumumi naammagilerparput arlariinngorluni sulinerup killinnissaa kissaatigaarput, Kaaleeraq Møller Andersen oqarpoq. Kim Kielsenip siulittaasutut isorineqarnani ullumi akissuteqarfigivaa qulequtserlugu ataatsimoorta imalu imaqarpoq: Siumumi siulittaasutut periarfississimavakka inuppassuit suleqatigiilersillugit. Taakkua nukinnik annertuunik pilersitsipput. Avissaartuutitsiniat tamanna aserussappassuk nunatta inuisalu eqqorneqaatigissavaat. Namminiilivinnissaq kiisami tigussaasumik naalakkersuinikkut aallartinneqarpoq. Kiisami iliuusissat ilusilerpagut aamma naalakkersuinikkut. Taama Siumumi siulittaasoq Kim Kielsen allappoq. Allarluinnarmullu. Sulitilluni ajutoorsimagaanni taarsiiffigitinnissamut periarfissat kiisalu pisortat suliffeqarfiini sulisut eqqunngitsumik pineqarsorigunik naammagittaalliornissamut periarfissaat Kujataani ulluni makkunani paasititsiniutigineqarput. Innuttaasullumi ilaat paasisaqarluarnissaminnut pisariaqartitsipput. Soorlu taamaasimakkit. Peter Adolfsen 2012-imi Kommune Kujalliup suliffeqarfiutaasa ilaani sulitilluni ajutoorsimagami taarsiiffigitinnissamut qanoq periarfissaqartiginerluni paasiniaavoq. Qanoq akunnertigigaanni taarsiiffigitittarnersoq tamakku. Paasisaqarluartutullu misigisimavoq. Ilisimaarpiarnagu nalunnalaarpoq. Paasisaqarluarpit? Tassa paasisaqarpunga. Tassa sulisitsisut immersugassarisimassagaluaraat immersornikuusimannginnama. Sulisitsisut toqqaannarnerusumik immersuisinnaasimassagaluarama taamanikkut. Taava massakkut taava kingusinnaarpoq. Man skal nok bare herud, for nu får jeg Sulitillunimi ajutoornerit nalunaarutigineqartussaanerat pisortallu suliffeqarfiini sulisut sulisitsisumiit eqqunngitsumik pineqarsorigunik Inatsisartut Ombudsmandiannut nalunaarutiginnissinnaanerat pillugu ulluni makkunani Kujataani paasititsiniaasoqarpoq. Så ellers så kommer vi og informerer bredt om muligheden for Sulitilluni ajoqusernerit pillugit nalunaarutiginninnissamut periarfissat pillugit paasititsiniaavugut. Innuttaasunut kisianni aamma suliffeqarfinnut sulisitsisunullu. Sulitillunimi ajoqusernerit pillugit nalunaarutiginnittussaatitaanermik pisussaaffeqarput. Pisortat suliffeqarfiini soorlu kommunimi namminersorlutilluunniit oqartussat suliffeqarfiutaani sulisut sulisitsisumiit eqqunngitsumik pineqarsorigunik Inatsisartut Ombudsmandiannut maalaaruteqarsinnaanerat pillugu aamma paasititsiniaasoqarpoq. Hvis man har søgt om en offentlig ydelse. Pisortanut ikiorsiissutinik qinnuteqarsimagaani itigartitaasimallunilu soorlu aamma assersuutigalugu pisortat suliffeqarfiutaani sulisoq sulisitsisuminit eqqunngitsumik mianersoqqunneqarsimappat tassa tamakkuusinnaapput Ombudsmandimut naammagittaalliutigineqarsinnaasut. Det er også noget, man vil kunne klage til Ombudsmanden over. Halvt års uarbejdsdygtighed. Sulitilluni ajoqusernerit pillugit sullissivimmeersut Inatsisartullu Ombudsmandeqarfianeersut ukiumut ataasiarlutik sinerissap ilaanut suliatik pillugit paasititsiniaasarput. Siorna avannaaniissimapput. Der måske er nogen rundt omkring i Grønland. Imaassinnaavoq Kalaallit Nunaata ilaani Ombudsmand ilisimaneqanngitsoq, taamaammat isumaqarpugut angalasarnissarput pisariaqartuusut. Inuit amerlasuut suliarinersugut paasiniarniassammassuk imaluunniit oqaloqatigaluta. Nuummi allaffeqarfeqaratta Nuummiut kisimik tikilluta oqaloqatigiinnissatsinnut periarfissaqartariaqanngimmata. Så skal det jo ikke kun være borgerne i Nuuk, der har mulighed for at møde os personligt. Tupannermik siaaraq. Sulitillunilumi ajutoorsimasup taarsiiffigitissinnaanani paasereeraluarlugu paasititsiniaasoqarneranik iluarisimaaginnippoq. Tassa iluaqutaasoq inunnut allanut aamma. Uannuunnaanngitsoq allanut. Innuttaasut pisinnaatitaaffiisa ilaannik Kujataani paasititsiniaasut ullumi Aappilattuniipput aqagulu Tasiusamiissallutik. Kabulimi ippassaq qaartartumeerisoqareersorlu una itersinerujussuaq 5 meterit sinnerlugit ititigisoq pilersinneqarpoq. Afghanistanimi illoqarfiit pingaarnersaanni Kabulimi nunat tamalaat aallartitaqarfiisa eqqaani qaartartumeerisoqarmat inuit 80-inik ikinnerunngitsut toqutaapput inuillu 350-it missaanniittut ikiligaallutik. Qaartartumeerinermi Tysklandi Frankrigillu aallartitaqarfii annertuumik aseruatiterput. Japanimiulli Indiamiullu aallartitaqarfii aamma eqqugaasut DR.dk allappoq. Saassussinermi Afghanistanimiut toqutaasut ikiligaasullu amerlammata saassussineq Talibanimiit isornartorsiorneqartoq Reuters allappoq. Taavalu nunatsinnut uterluta aallartikkatta neriorsuutigisannut saariarta. Ullumi meeqqat tulluanni nunatsinni aaqqissuussarpassuaqartoq qularnanngilaq. Meeqqat illersuisuat illersukkami ulluanni aamma aaqqissuussivoq. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge maanga allaffimminut aggersaavoq. Tamaani meeqqat inersimasunik peqateqarlutik apeqqutit meeqqat pisinnaatitaaffiinut tunngasut akisinnaavaat immersuereerunillu atuakkamik pisarlutik. Taanna atuagaq ullormut massumunnga atatillugu tamanut saqqummersitaavoq, ateqarlunilu Illerpiaasinnaavutit taama pisinnaatitaaffeqarputit. Atuagaq meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit imaqarpoq, kalaallinut aamma ilaqutariinnut tulluarsagaalluni paasinarsagaalluni. Meeqqat pisinnaatitaaffiisa meeqqanik naalaganngortitsisariaqannginnerat ersersinniarneqarpoq. Tassaallunili angajoqqaanniit isumasiorneqarneq aamma inersimasut killiliinissamik pisussaaffeqarnerat. Meeqqallu ulloqartinneqartarnerat illersuisup atorluarneqarsinnaasoraa. Tassa meeqqat ulloqartittarneqarnera una assigiinngitsorpassuartigut nammineq qanoq atorusunnerlugu ingerlassinnaavarput. Kisianni uanga isinni isumaqarpunga pingaartorujussuusoq ulloq una atussallugu meeqqap naleqassusaa meeqqamut takutissallugu. Meeraq piffissaqarfigalugu naleqartitaanik imaattoq immersorlugu, naleqartitanik immersorlugu, naleqartinneranilli misigitillugu. Taavalu aamma una ulloq atorluarneqarsinnaavoq meeqqat pisinnaatitaaffiinut aamma arlaatigut meeqqamut paasinartumik sammisaqaqatiginissaa. Immaqaluunniit aamma ilaqutariittut meeraq piffissaqarfigilluarlugu atorneqarsinnaavoq. Inersimasuusugut tusarnaartitsinernut peqataassalluta nuannarisarparput. Meeqqallumi ullorminni aamma tusarnaariarnissaminnut Nuummi ullumi periarfissinneqarput. Nipilersortartumi Danmarkimeersut Baby Bands meeqqanut aliikkusersuipput. Kammak Bamse, Mickey aamma Minnie Mouse allallu maani Katuami nuannattunut akuupput. Ullumimi meeqqat ulloraat. Meerarpassuillumi ullorsiortut tusarnaariarput. Kikkunukua tusarnaarisi? Baby Bands. Baby Bands. Qanoq ippa tusarnaarlugit? Nuanneq. Suunukua atoraat? Godmorgen. Og det kan jeg ikke huske. Tusarnaagaat tassaapput Danmarkiminngaanneersut Baby Bandet. Tassa naalungiarsuit imaluunniit meeqqat nipilersoqatigiivi. Jamen, vores koncept, det går ud på, at Nipilersorneq erinarsornerlu aallaavigalugit meeqqat erinarsoqataatillugit, qiteqataatillugillu pinnguartittarpagut. Tassuuna aamma aalasarnerat nukittorsarneqartarmat. Louise Føns uinilu qaammatit marluk sioqqullugit inunngortumik panissaarnermi kingorna meeqqanut sungiusaataasinnaasunik nipilersuusiorput. Panimillu aalasinnaanera siuarsarniarlugu iliuuseqarput. Vi fik lavet en masse øvelser til hende. Panipput naalungiarsuusoq sungiusaatigisinnaasaanik sanaapparput. Kingornatigut atuakkiorpugut nipilersorneq erinarsukkallu aallaavigalugit. Taannalu naalungiarsuit nuna tamakkerlugu iluaqutigisinnaavaat. Nipilersornerullu ilikkagaqarsinnaanermut iluaqutaasinnaalluarnera atorluarpaat. Lige meget om det er matematik, der skal læres, Matematikki, eller oqaatsit imaluunniit aalaneq pinnguarnikkut ilikkarneqarsinnaapput. Nipilersorneq pinnguaatissatut sakkussatsialaavoq meeqqammi inuillu nipilersorneq tamarmi nuannaraat. Ullorsiortut uterfigeqqilaariartigit. Meeqqat ulluanni sulerissamaarpisi? Pinnguarissappugut. Pinnguarissappugut. Aamma suleriniarpisi? Ha? Aamma suleriniarpisi ullumikkut? Anerisuppugut. Ullumi juunip aallaqqaataani Smilla meeraqatiminut oqaasissaqarpoq. Meeqqat pilluaritsi. Okay, vi har været i badekar. Inequnat, meeqqami ullorimmassuk assinik meeqqat ulluanut aamma tunngassuteqartunik naggassiuteqariarta. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani atuartut ulloq malunnartinniarlugu nuannerunavissumik takusinnaasatsitut silagissuarmi ullumi grillereqarput. Qaqortumilu aamma nunatta sinnerani sila aqagu aasarpalaaginnassanersoq silassamik ilimasaarummi tassuugu takusinnaavarsi. Aqagu tutsiuteqqissaagut, meeqqat ulluat naalluarisiuk unnisiorluarisilu.